Don, ¿tienes algo para tomar? Sí, en el refri. Hey Josh, dame un vasito de leche. No tengo ninguna leche, pero te puedo dar leche. Es justo lo que él dijo. Solo un vasito de leche. No, lo dijiste mal, dijiste leche. Como si así se dijera. ¿Cómo lo dirías tú? Yo lo digo de la manera que todos lo dicen. Leche. L-E-S-H-E. Sí, como todos aquí. Una entera leche. No. Di café con leche. Café con leche. Bien, ahora di leche. Leche. ¿Estás escuchando? Sí, el tipo quiere un vaso de chele. ¿Chile? Dale la chele, Josh. Donovan, bajen las voces, por favor. Papá, los amigos de mi novia. Josh, dame un vaso. ¿Por qué me estás gritando a mí? Solo dale la puta chele. Ni siquiera están diciendo la misma cosa. Todos estamos diciendo... Josh. No, tú dices lecha y tú dices chile. Lecha. ¡Cállense! ¡Cállense! Más te vale que bajes el arma, No lo Josh. hagas, Josh, no lo hagas. Eso no tiene ningún sentido. Josh, baja el arma. Lecha. Mal. Y